Jroh. Nyang keu lagèe nyan cara prang, le that cara prang. Le that cara talawan. Nyoe meusaboh. Berarti lawan Indonesia, cara beda, cara Meulagu, cara syair. Ha. Jadi meunan lah lôn pike. Terima kasih. Jeuet, le that lagu nyan, lôn galak that deungoe, ban that na. Meuti jameun keunan hip hop di Kota Raja kan. Mungkin kuliah turi rakan-rakan nyan jinoe mungkin ka berusia kan. Mungkin keluarga meutunyok cit, lôn pih hana lôn tupat pasti pat nyan. Tapi lôn kalon video-video nyan kon di lam Aceh. Dan pakai topeng mandum. Gèt that lagu. Jeuet keu peuingat tanyoe. Dan Indonesia pih teumakot di. Tata meunan nyan media, karena na ureueng galak ngon lagu. Na ureueng galak ngon cara macam-macam. Jadi lagèe contoh, nyang galak ngon beudé, nyan tapakat demo han geutem nyan, teutap ngon beudé nyan. Meunan cit nyang memang geupike cara demo nyan leubeh gèt, nyan pih han geutem ngon beudé. Ai dak mubu dak theun-theun deuk beudé, mangat dak demo, sijeuem dua jeuem dah tawoe. Efek dari demo nyan tergantung peue nyang tatuntut, peue nyang tatuléh nyan. Peue momen lagèe haba bunoe. Momen penting. Meuteu di Aceh nyan tiep buleuen na momen. Momen-momen nyang ka lheueh tamah nyang terbaru. Cit na saja peue lé peugöt nyan. Tapi takalon kan gadôh, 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 keudroe tuwoe. Hana mandum, hana mandum tanyoe tinggai. Tapi insya Allah lah, alhamdulillah, tameulakèe cit bandum beudôh-beudôh kan. Beutôi jih, ha, macam maka peurintah lé ulama, sang lôn, dia hana 100 persen, 50 persen ureueng beudôh. Teuma nyang tapreh nyan pih, peue tapreh nyan teuma, untuk keu lôn bèk preh. Nyan ta usaha, nyang buet tapeubuet ju. Ha, insya Allah, tau teupeu tu kan. Ha, lôn beuhe kan laén meu'ah peugah watèe lôn woe saboh watèe, bak Abu Piah, Allahummaghfir lahu. Jak ju peugah. Insya Allah seulamat. Uroe lôn peugah keureuja, uroe lôn prang grafiti bak jalan. Lôn ceumeucét uroe lôn tuléh referendum Aceh Merdeka, Indonesia penjajah. Partai tu poh bansa Aceh. Partai pepecah belah bansa Aceh, macam-macam lôn tuléh. Sampai basa waspada tu. Nyan uroe. Nah, lé tajak bak gurèe kan. Maka bunoe meunan cakap ulama nyoe, ulama jih, lôn pih lagèe meunoe teuh taturi lah. Ka ulama laén dah percaya, tameulakèe lagèe haba bunoe kan. Mandum beugeutem. Geutem nyan mesti tapeugah aju, mesti meu'ah lah tapeugah mesti jih nyang daerah Tong Jeunieb mesti tapeugah kan. Ya, nyan mesti geutem, ka cukup ramé kan. Treun mandum, nyan mesti tapeugah peukara peue, peukara icok pulo. Treun mandum. An dong keu jalan keunan, atawa meusapat mandum. Hinan berarti peugöt saboh statement, kamoe hana setuju peukara Indonesia nyan jak caplo, ya, pulo-pulo kamoe. Isu-isu meunan, hana payah tapeugah merdeka. Ha, dan dalam Undang-Undang 45 ditulis kemerdekaan itu ialah hak segala bangsa, beutôi jih. Meunan lah nyoe pun tapeubuet gurèe-gurèe, gura kan. Ilôn hana cerita lôn. Oh, pandai gurèe kan. Droe na dun kamoe. Tapi lagèe haba bunoe lah. Allah. Kemampuan na bak ureueng droe na. Teuma lagèe haba bunoe kan. Beutôi jih teuha, SLM nyoe teuha. Teuma ureueng lagèe haba bunoe. Sayang lah kadang mencoba-coba. Tapi meunyoe uroe nyoe keadaan lam nanggroe nyang saban-saban that, pih that sayang lôn, beutôi-beutôi sayang. Tapi lôn cara pribadi hana mampu lôn tulông sidroe-droe ureueng. Kadang na teutéh cuba peugöt lah saboh-saboh useuha, bèk tapeugah lé that, ipeungeut ujong jih. Teuma kiban peugöt kan? Ha, keuh lagèe haba bunoe ju. Pelaku lah, ubé-bé na péng, pelaku perjuangan. Baru lé lihat awak dari, peue kheun, dari Amerika, sepakat karena nyoe momen gèt, ipeugèt dikeue EU Parlemen, aksi demo nyan beserta na tameurumpok ureueng kan. Dan nyan na ibi publik lé awak Papua karena jaringan jih diundang tanyoe. Tapeugah penting man lhèe nyan, man saban-saban penting. Dan sebagai isu lah atawa info, teuma nyan hana, oh, tanyoe teuka atawa han, na ipeugah nyoe di Paris karena Prabowo dijak u Paris. Bak tanggal 7, tanggal 14 buleuen 7. Jadi info-info lagèe nyan, tanyoe memang na ureueng sidroe nyang seutôt info kan. Jadi tapreh sabe. Meunan baroesa nyan, kirém perwakilan atawa delegasi Indonesia untuk ya, pokoknya ya pakat rampok tanoh Aceh, hase bumoe di Aceh, hase bumoe Papua, di Maluku dan dum pat laén. Nyan lagèe di, pokoknya di Amerika baroesa. Nyan pokoknya Sulawesi, Sulawesi tuntut jih makai peugah merdeka langsung geutanyoe. Tuntut hak, tuntut macam-macam lah. Jadi dalam forum PBB di New York baroesa, nyan kon Aceh, Papua, Maluku mantong nyang tuntut Indonesia. Meunyoe Aceh, Papua, Maluku hana laén, hana solusi selain merdeka. Hana negosiasi lam peukara nyan, teutap nyan. Nah, tapi miseue raja-raja laén nyang pernah teudong jameun, lagèe salah saboh Sulawesi nyang peugah, nyan tuntut jih hak-hak lagèe beumeuteumong lagèe Aceh, beumeuteumong lagèe pat laén. Sabab jih deungoe sagai di Aceh nyan jai, tapi sang lôn hana sijai-jai jih cit. Meunyoe tapeugah meuteuti, meuteuti, meuseu jameun mungken ijok, oke. Meuseu jinoe hana cocok. Karena apa kan? Nyan minyeuk ka ipeuhu pipa u binéh laôt, ikueh minyeuk macam ka icok, meuh, uranium, batu bara, hana teupeu-teupeu ka icok. Niet that péng nyang ijok kan. Niet that ijok péng nyan. Ipeubloe barang geutanyoe ngon dolar. Ijok péng geutanyoe rupiah. Mandum na le rupiah nyan. Meunyoe tapeugah aju ijok siteungoh-siteungoh meuta laba jih. Peubloe meuti padum 17 ribèe per pu nyan kan. Ijok, pui kan 1 dolar 17 ribèe padum ka ureueng nyoe. Jadi hana yum péng, jai that-that pajoh laba jih. Jadi peungeuet, beutôi-beutôi peungeuet ureueng tanyoe. Jadi maka sadar nyan. Lagèe haba bunoe kan. Meuseu memang na ureueng dalam nyang pokoknya nyang memang ka bekerja na, na aksi-aksi rakyat geubantu seperti jih. Leubeh-leubeh dengan kemampuan kekayaan ureueng nyoe, padum lah meukoh jameun kan. Bloe laén memang nyang peureulèe. Atawa jameun takoh beusoe meulah ureueng nyoe, model lhèe ipe, 3 kilo, 4 kilo hana su ju. Bloe tujoh krek, na péng dum nan kekayaan kan. Beutôi lagèe nyan mantong, terima kasih keu ureueng syik lôn mandum ka dua-dua. Nyoe meuseuna su lôn preh boh su teuk, meuhana lôn lakèe idin. Terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Silakan Teungku Zia. Mungkin apa na papar bacut. Hana ka jeulaih mandum ka geupeutrang lé Teungku Hanif. Hai lôn Teungku Hanif ka trép. Ka trép na hubungan kamoe mampu teucerita meunan cit. Nyoe cerita ka ukeue. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oh, piôh nyang muda. Wabarakatuh. Piôh, piôh. Jroh. Takbir, Allahu Akbar. Tetap merdeka. Waalaikumsalam. Neukalam bacut ayah muda. Mungkin na peue neutanyong bak Teungku Hanif nyoe. Neubuka mic ayah muda. Jroh meuhana nyoe kan, lakèe meu'ah, kon hana galak lôn peugah haba ureueng droe, cukup seunang teuma geuhaba bunoe kan. Watèe tanyoe beda watèe ngon ureueng droe, mungkin ka biasa peugah meujaga uroe éh mungkin kan. Tapi lôn hana nyan nyoe, ka poh sideungoe lé nyoe. Hana buet nyoe cut, lôn beutôi kan. Jadi, leumbôi, oh, pajan uroe raya na, Teungku Hanif? Pajan uroe raya? Insya Allah, singoh mamegang. Oh, singoh. Singoh Arafah, ha? Singoh uroe Arafah. Ya. Nyoe kamoe ka puasa uroe nyoe. Alhamdulillah, lam lakèe beureukat. Oh, lam lakèe. Ya, ampôn, tani dak kata, kadang na dia tinggai. Yo. Utang mubayeue, pala laén na kan? Oh, meuda peujoh cuba Allah Taala keudeh. Betul, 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 betul. Jroh meunan, na leumbôi lôn, peureulèe leumbôi enteuk, kadang na hana mangat peugah haba inoe. Leumbôi lôn teubuka teuh, seperti jih bak piti lôn na sabot leumbôi lôn tuléh, tapi kon, peue kheun ngon angka biasa, angka biasa hai jeuet tapeuék, tapi lôn peugah angka Romawi. Atawa jijak likot lah lakèe. Na peukara seperti jih keu ureueng-ureueng carông nyoe di dalam nyoe kan hana salah jih, meusti jih. Cara meusti jih ngon peumeurintah nyang kana na dapat. Ci cuba-cuba ju tamong lam kantô PBB peugah peukara peue mantong. Nyan tingkat sabab dupoe lôn hana diplomasi laén daripada di ateueh kantô PBB nyan hana. Hana di ateueh nyan. Karena meunyoe tapeugah taneuk jak bak nanggroe-nanggroe, lam PBB nyan seperti jih leubeh le nanggroe-nanggroe. Nyang baroesa padum boh nanggroe tanyoe tameurumpok, tajok surat haba, meutuka-tuka peue kheun kontak lah, tanyoe kheun, ya. Lagèe apa bunoe kan, na ibi publik, na ibi publik. Nyan baroesa ngon peue kheun, ngon Rusia na meurumpok, ngon Sweden na meurumpok, ngon Helsinki Finland na meurumpok, ngon Malaya na meurumpok, soe lom? Na padum boh lah meurumpok. Leubeh nyan meumalôh hana teuingat, tapi na video mandum, na ka ada publik, ngon Denmark keudroe, lôn keudroe nyang jok surat dan peugah haba ngon bahasa Denmark. Awak inoe keuh memang jeuet ngon bahasa jih nyan cukup gala ju. Neukalon tam teunan neukalon watèe-watèe ge-live, ya, atawa video-video meuteunang ka meusipreuk. Beda ju respon daripada awak Denmark nyan ngon perwakilan nanggroe laén beda that. Beda kon awak laén hana galak, kon hana iteurimong peue nyang tajok, iteurimong. Nyoe keu nyoe, ya, watèe jeuet bahasa tanyoe, bahasa droe nyan, nyoe cukup that galak nyan. Nyoe Indonesia sikeureuleng likot. Watèe nyan, inong ikirém sidroe, agam sidroe pihak Indonesia. Apa haba? Tanyoe na hak, nyan keu nyan lobi kheun. Lôn pikir jeulaih peue nyang tapeugah, jeulaih. Taharap laén lagèe haba nyan ti kan. Payah seumangat, nyang meuteuna dua lhèe boh phon nyang aktif nyang lagèe lôn peugah Papua bunoe. Indonesia teubiet lu. Maséng-maséng kan na keahlian droe, maséng-maséng kan na program droe. Peulaku barang peue jeuet nan. Ladôm ipeugah nyoe media Indonesia pun ipeugah tanyoe kan ipeuteubiet, padahai kon tanyoe ipeuteubiet. Nyang sigam nyan nyang hana lé deuh jih, lé masalah ureueng nyan hana deuh lé sampai habéh acara. Acara dua gah lhèe tu. Peue keu jih peucat, peue keu jih pinah tugaih, peue keu jih itekor, wallahu a'lam bishawab. Penting lheueh acara siuroe nyan, nyan hana deuh lé si Pauh nyan. Nyang peureulèe ileumèe, peureulèe. Toh, nyan toh nyang ngon ni, hana deuh lé. Aneuk si Pauh, ya. Oh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aneuk Panjaitan, nyang cok surat Free Aceh, aneuk Hanif. Ji, peue kheun, ji, na bumerang tu. Nyang kata-kata tu, ya. Nyang ka ija aku nan. Hanif, gaya. Teuingat lôn kantô UNOPS, United Nation OPS kan, na di Denmark, Teungku Hanif. Barusan na he make contact. Ya. Hai le lah, keu maksud jih, lagèe ureueng peugah ladôm lah, tak teusoe ureueng kan, lagèe apa bunoe. Peue muka patang goreng keunan, na jih kan. Nah, peue na, ba linto macam lah, haba biasa nyang ada teusoe ureueng, teuh ureueng. Jadi lagèe nyan, nanti dah peugah peue, tanyoe na teknik-teknik yang memang salah ijak meuramah hai. Nyang lagèe contoh kan. Iji ijak gaya militer kan. Hai jih ke sar Kopassus. Nah, ijak keunan, dah ji di laporan lah. Ha, bat, peue peugah jih, menggerebek. Bahasa gerebek hana ilok inan lam kantô PBB. Na bahasa laén jih, bèk iboh gerebek. Ha, saya sudah menggerebek. Mana kertas Free Aceh, Free Papua, Free Maluku? Nyan, ikheun nyan, lagèe dikampanye keudroe. Icok video jih, beutôi ibi laporan. Maksud jih, jih sanggup jalankan tugas. Hai teupeu meuramah droe. Nyan teubukti meuramah droe jih. Uroe lheueh siuroe nyan hana deuh sampai habéh acara. Lôn yakin lôn meuteukon tapeugah pinah tugaih ka rayeuk that atawa ipecat, iseukor jih. Jadi hana deuh ju lé. Meunan cit nyang teujadi di Aceh juga watée na teuingat nyoe, watée spanduk di Lhokseumawe, 7 ôn spanduk. Ya. Meunan cit icok video nyan, video Teungku Nasir watée nyan nyang mengaku spanduk nyan spanduk SNLF. Ya, peuleumah video nyan lam peue kheun pertemuan ulama se-GOM Aceh watée nyan lam Hotel Harimes, meunan salah lôn. Iputa bak kaca raya nyan. Baskam. Ya. Dipeugah peue, "Ini orang-orang di luar negeri ini buat kacau, jangan dengar." Tapi iputa video nyan. Jadi saban cit lagée peuleumah. Jadi bak teuntra nyan hana muphom jih politik. Hana muphom teknik-teknik meunan jih. Ya, iteupeue jih Armstrong. Jadi kekuatan jih. Adu otot jih, hana utak bak teuntra. Arti jih, meusti hana jiteumiké cara-cara teknik meunan. Bumerang keudroe. Oh, nyan mandum media ipeuék kan? Nyan karab mandum media watée ipeuék pih ituléh Free Aceh, Free Papua cit. Saban cit lagée kampanye media nyan. Memang meuramah. Lam lakée ka lheueh kan beuleubeh jih lom meunan cit dari peue kheun jamaah ureuëng tanyoe na laén-laén. Lam lakée beuaktif kan. Harapan lôn hai keu mandum umum jih, keu mandum bansa Aceh, beugeutem useuha lah, seuubeuet apapun. Meusilông lagée nyan, hana lôn pike beuraya aju, karena meuhana ubeuet, hana rayeuk jih. Ada ureuëng hai geucilek-cilek kan. Ha, tapreh aju geupeubuet ngon raya saboh. Memang geudeungoe saran, tabi saran, hana geudeungoe, peujak aju, jih dah bantu, dah bantu. Ha, teuma lagée tapeugah kan, SNLF siap tanggung jaweueb deungon cara peue mantong geuneuk peulaku, asai na taduek dan mufakat teuka lheueh peubuet. Pakon? Supaya bék meucaru geuh. Geuneuk tuléh kan, Indonesia pengkhianat. Ya, mungkin di Aceh nyan hana gét tanggong nyan. Na hai laén nyang tuah tanggong. Jadi na teknik meunan si Aceh Merdeka, tang bék tatuléh Aceh Merdeka, tatuléh Free Aceh mantong. Karena Aceh Merdeka ureuëng mat mantong meurasa ya, polisi han jeuet meukalon mungkin kan, tapi ureuëng han jeuet peugah teupeu. Tapi untuk Free Aceh men, hana, maaf tapeugah, hana mandum polisi teupeu nyang meunan si ureuëng Aceh, kadang hana mandum ureuëng Aceh teupeu. Dan Free Aceh nyan makna jih dua kan. Jeuet takhi ya. Ha, free arti jih hana dalam jajahan kan, hana mesti merdeka. Ha, tapi tanyoe mesti tangui nyan beutôi jih untuk merdeka. Jadi bahasa umum tangui. Meunan cit self determination nyang ka lheueh geuba-ba spanduk, ha, Wara Kundo, Banda Aceh, masuk Syeki keudroe pernah geumat spanduk nyan. Hana meupaloe ureuëng sidroe pih. Jadi, watée na cara nyang jeuet peulaku meunan, nyan seperti jih nyang suah tapeurayeuk buet-buet lagée meunan. Ha, cok video beumeusaneut, kan? Ngieng momen-momen nyang gét, hai tajak Banda meusapat, ha, babah. Paléng kureueng treun u keucamatan droe maséng-maséng atawa u kabupaten lah. Bék tapeugah ubeuet that keucamatan, treun u kabupaten kan ék treun. Tu yakinlah. Nyang keu peureulée na keikhlasan, keutulusan, keu hana harab sapeue-sapeue. Ha. Meunan lah, Teungku Diah, Teungku Hos, mandum lah, ureuëng syik lôn, aduen lôn nyang mulia asoe syeuruga. Aduh, ka aduh. Aduh. Oke, di ureuëng tuha mandum. Insya Allah, sampai na hai meudeh Teungku. Nyan telepon je tapeugah haba kan? Nanti nyang tapeugah haba, oh, bak media meunoe, ini yang hana mesti tapeugah mandum bak media teuh meunoe kan? Sabab kon droe mandum. Indonesia pih sigoe pantau. Tapi nyang tapeugah hana salah, hana meulanggar ngon huköm, hana peukara, peugah. Ya. Leubeh-leubeh tak apa. Tu strategi teumimbak, inoe beuna si iman kan. Gohlom tateumimbak, kai teupeu. Ha, gét meunan, terima kasih sigateuk, salam mulia keu mandum, semoga berkah.